Pamiarsa, indik galah operasional usaha miwah pamargin agama ring Kabupaten Buleleng rauh mangkin kawewehin olih pemerintah. Wates parikrama usaha sane sadurungnyane ngantos galah 9 wengi, nanging mangkin kawewehin ngantos galah 10 wengi. Raris indik pamargin agama, anut saking kawentenan genah pamargin yadnya. Putusan inucap mungguh ring Surat Edaran Gubernur Bali Nomor 6 Warsa 2021, sane kabaosang rahinane dibi ring Provinsi Bali. Mungguh ring edaran inucap, wenten makatah parindikan sane mauah anut ring aturan penanganan COVID-19 ring Provinsi Bali. Silih tunggilnyane indik galah operasional usaha sane kawewehin, sane sadurungnyane ngantos galah 9 wengi, mangkin kauwah dados ngantos galah 10 wengi. Punika taler mamargi majeng restoran miwah warung makan. Tios punika majeng sarana umum, pamargin adat, agama, miwah sosial budaya, kadadosang kabungkah tur nglaksanayang pamargi nanging wantah dados 50% saking kawentenan krama saha galah kawatesin tur setata anut ring protokol kesehatan. Dari provinsi, surat edaran gubernur, dan juga kita lanjuti dengan surat edaran bupati. Untuk PPKM berikutnya yang akan diperpanjang dari tanggal 9 sampai tanggal 22 Maret, ya, ada beberapa perubahan. Satu, pelonggaran jam buka toko, mall, warung, dan sebagainya sampai pukul 22. Yang sebelumnya 21. Ya. Tetapi kalau yang pesan antar tetap diizinkan untuk berjalan dengan jam operasional seperti biasanya. Kemudian yang kedua, ada pelonggaran dari sisi pelaksanaan upacara, diizinkan, tetapi kembali lagi pada kapasitas dari tempat ruangan yang dimiliki, hanya diizinkan 50%. Putusan puniki sampun nyihnayang pawarah anut saking kahanan krama. Nanging mangda kaelingang, mangda setata nganutin pamargin protokol kesehatan pinih becik. Parindikan inucap taler sinarengan antuk kamedalangnyane SE Bupati Buleleng antuk mecikang awig-awig sadurungnyane. Komang Yuda, Bali TV.